Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tanti Subraida dari SD Negeri Tambak Haji 03 sebagai coach. Yang kedua yaitu Bu Agustin sebagai coaching dari SMA Negeri 5. Selanjutnya yaitu Bu Ani dari SMA 3 sebagai pengamat 1, dan yang terakhir Pak Fendi sebagai pengamat 2 dari SMK Bagimu Negeri. Oke. Baik, Bu Ani. Assalamualaikum Bu Tanti. Waalaikumsalam Bu Ani. Iya, kan saya dengar katanya hari ini Bu Tanti itu mau melakukan coaching sama Bu Agustin. Iya. Kalau saya boleh tahu itu kira-kira Bu Tanti masih ingat gak sih bagaimana sih percakapan coaching yang baik itu yang harus seperti apa? Iya, Bu. Yang pertama yaitu mendengarkan aktif, yang kedua yaitu kehadiran penuh, dan yang ketiga yaitu mengajukan pertanyaan berbobot. Oke, jadi udah paham ya Bu. Ada beberapa tadi ya kompetensinya. Nah, yang mau saya tanyakan itu kira-kira kompetensi coaching yang mana sih yang pengen Bu Tanti kembangkan? Yang ingin saya kembangkan yaitu mengajukan pertanyaan berbobot kepada Bu Agustin. Oke, baiklah. Lalu kira-kira bagian kompetensi mana yang secara spesifik ingin diobservasi? Yang ingin saya kompetensi yaitu memberdayakan coach yaitu Bu Agustin. Oke deh. Nah, kira-kira ada nggak indikator ketercapaian dari tujuan pengembangan yang diinginkan? Tidak berasumsi, Bu. Oke lah, baiklah. Berarti nanti mungkin setelah melakukan coaching akan saya lakukan observasi lagi ya Bu. Iya. Oke, Terima silakan. kasih Bu Anji. Bu Agustin sudah siap? Ya, Selamat siang Bu Agustin. selamat siang Bu Tanti. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Bu Tanti. Iya, apa kabar ini Bu Agustin hari ini? Ya alhamdulillah baik. Iya. Bu Agustin, tadi kok memanggil saya kan ada apa ya Bu? Kira-kira ada apa ya Bu? Iya Bu Tanti. Jadi saya tuh mau curhat lah bahasanya, gitu kan? Karena saya punya masalah dengan anak saya gitu, anak murid saya. Itu sih itu. Tentang apa ya Bu? Rencananya itu pertemuan ini kita mau membahas apa ya Bu? Iya, itu saya mau membahas masalah yang anak murid saya yang memang dia tuh rada-rada kalau pelajaran fisika itu kayak nggak berminat gitu kan, terus kayak nggak suka gitu. Nah, saya tuh akan membahas itu, kemudian kira-kira kan saya nanti punya solusi, kan? Jadi mencari solusinya. Oke. Gitu. Oke. Apa definisi tujuan akhir yang ingin Ibu ketahui atau ingin Ibu kembangkan dari pertemuan ini? Yang mungkin dari permasalahan tadi ya Bu, jadi saya itu pingin solusi dari permasalahan yang anak didik saya yang tadi tidak minat pada pelajaran fisika, jadi ada solusinya, jadi menemukan solusi. Oke, terima kasih. Terus apa ukuran keberhasilan dari pertemuan ini? Kira-kira apa? Untuk Bu Agustin, ukuran keberhasilannya? Ya, kalau sudah mendapat solusi, kemudian anak-anak itu tadi yang anak yang tidak minat itu jadi berminat, kemudian senang pelajaran fisika, malah nanti fisika itu adalah yang ditunggu-tunggu gitu. Nah, seperti itu Bu. Oke. Kesempatan apa yang Bu Agustin miliki sekarang ini? Kesempatan apa? Kalau kesempatan apa ya Bu? Apa ya kalau kesempatan? Kesempatan menceritakan muridnya ini. Iya, jadi begini Bu. Saya menceritakan dulu ya Bu ya. Iya. Iya. Jadi biar agak lega juga. Jadi begini Bu. Ada murid saya. Ketika saya masuk gitu, dia tuh ya sudah masuknya terakhir gitu kan, masuk kemudian dia hanya duduk, kemudian kalau suruh keluarkan bukunya baru mengeluarkan bukunya, kemudian
ya pokoknya ogah-ogahan gitu kalau pelajaran itu pokoknya gitu. Jadi benar-benar, dan itu ya mungkin ada beberapa sih seperti itu, karena mungkin dia tuh kayak nggak niat belajar itu. Oke, dari skala 1 hingga 10, di mana posisi Bu Agustin sekarang dalam pencapaian tujuan ini? Kira-kira nilainya berapa? Kira-kira dari nilai 1 sampai 10 kira-kira nilainya berapa untuk gini, maksudnya itu kan nilai anak didik saya itu, nilai anak didik saya itu kalau misalnya kalau saya itu sempurna adalah 10, mungkin anak didik saya itu baru di angka 5. Jadi benar-benar di angka 5. Oke, apa kekuatan dari Bu Agustin untuk mencapai tujuan ini? Kira-kira apa kekuatannya? Ya, saya itu paling gini Bu, gimana ya? Gini kan, anak-anak itu kan susah, maka saya akan mencari tahu dulu Bu. Mereka tuh kenapa tidak sukanya gitu kan? Itu saya akan cari tahu. Bisa jadi mungkin ada bermacam-macam kebutuhan dasar yang mereka tidak penuhi, yang tidak terpenuhi, atau mungkin juga ada masalah yang lain gitu. Mungkin saya cari akar masalahnya dulu, kemudian saya juga mungkin mereka mungkin bosan dengan pelajaran fisika, jadi mereka mengira fisika itu apa sih, cuma ngitung-ngitung gitu kan. Saya kan nggak bisa ngitung. Nah itu mungkin saya akan merubah itu kali ya Bu, apa ya, metode gitu kan. Mungkin saya akan menggunakan berbagai media gitu mungkin ya Bu, biar mereka itu tertarik, mungkin seperti itu yang ini kan masih ada dalam benak saya, baru itu mungkin Bu. Oke, tidak apa-apa. Terus ini peluang atau kemungkinan apa yang Bu Agustin ambil untuk masalah ini? Kira-kira apa? Peluang atau kemungkinannya apa? Yang kemungkinannya yang paling setelah saya mengetahui masalah mereka, mungkin yang paling gampang sih adalah diri saya sendiri ya Bu. Kan susah kalau kita merubah mereka. Jadi kita mending merubah saya sendiri kali ya Bu. Kira-kira mungkin saya akan mengajar dengan metode yang berbeda mungkin Bu. Gitu. Itu paling Bu. Jadi misalnya dengan yang lebih menarik lagi gitu. Mungkin itu misalnya permainan mungkin. Jadi dia kan nggak duduk saja. Jadi nggak mencatat, berhitung. Jadi selain ada breaking misalnya untuk memfokuskan mereka, ya saya mungkin ganti metode gitu. Bagus itu. Terus apa hambatan atau gangguan yang dapat menghalangi Bu Ani dan Bu Agustin dalam meraih tujuan ini? Ya hambatannya, misalnya saya menggunakan, sebenarnya tidak ada hambatan itu pada diri saya sendiri. Artinya saya mau tidak gitu kan Bu. Jadi tetap saya harus meluangkan waktu banyak untuk mempersiapkan ketika saya pembelajaran. Jadi misalnya permainan, berarti saya menyiapkan segala sesuatunya sehingga pembelajarannya itu menarik. Ya mungkin waktu itu yang memang harus meluangkan lebih dibandingkan biasanya. Bagus aku. Terus ini ya Bu, solusinya gimana untuk masalah ini, kira-kira apa solusinya? Nah tadi kan permasalahannya kan tadi ada anak yang tidak suka. Nah kemudian coba saya bikin permainan, yaitu mungkin salah satu solusinya. Jadi saya misalnya ini nih, saya bikin permainan yang begini nih Bu. Apa namanya tuh, MMT itu ular tangga, kemudian digelar gitu, jadi kita nggak duduk di bangku gitu kan, digelar aja lah, kemudian mereka bergerak. Nah itu nanti sambil belajar dan bermain. Mungkin itu bisa dilakukan di SD, tapi mereka kan juga SMA jarang bermain dan mereka ternyata mungkin suka bermain. Nah itu akan saya coba. Nah, seru itu. Jadi kayak ular tangga seperti itu, jadi dia bisa itu kan main ada, iya begitu. Iya bagus, keren itu Bu, keren. Terus selanjutnya apa rencana dari Bu Agustin dalam mencapai tujuan ini, kira-kira apa? Ya ini rencananya, jadi kan berarti yang pertama kan saya membuat RPP dulu tuh Bu, karena itu kan berarti rancangannya. Setelah saya buat RPP, apa yang akan saya lakukan? Itu kemudian saya bikin medianya.
Nah kayak tadi pembuatan MMT gitu kan. Nah kemudian baru disosialisasikan ke anak, maksudnya diaplikasikan. Nah nanti seperti itu. Apakah, nah itu kan kita belum pernah mencoba nih Bu. Nah apakah setelah saya coba itu jadi mereka bahagia gitu? Karena saya lihat kan mereka murung, tidak bahagia ya. Fisika kenapa sih, buat apa gitu. Padahal saya tuh sudah bilang berkali-kali, kalian itu fisika bukan materinya, yang penting adalah proses belajarnya. Jadi saya pingin mereka itu belajar itu dengan bahagia loh Bu, gitu. Keren. Nah ini seperti Keren. itu. Terus adakah prioritas utamanya untuk masalah ini, kira-kira apa? Prioritasnya apa ya Bu? Ya itu paling memprioritaskan tadi Bu. Jadi kan tadi ada banyak tadi yang itu ya permainan tadi kan berarti itu ini biar bahagia dulu Bu. Nanti kalau sudah mereka bahagia kan kita bisa memasukkan pembelajarannya di dalam permainan tersebut gitu. Pokoknya bahagialah, prioritasnya itu murid itu bahagia itu aja. Selanjutnya apa strateginya untuk itu, mewujudkan itu, strateginya apa, kiat-kiatnya itu apa? Ya iya paling Bu itu aja. Pokoknya mah strateginya itu ya tadi mungkin yang iya ya apa ya? Ya strateginya ya tadi sih Bu, pembuatan permainan tadi strateginya itu masuk strategi ya Bu. Keren. Udah iya, dan pokoknya itu oh berarti ya iya Bu cocok ya. Ternyata saya tuh tadinya belum kepikiran loh Bu. Kenapa ya anak-anak itu nggak suka gitu, kalau misalnya ini baru kepikiran gitu, oh dibuat permainan ternyata kan juga bisa gitu, itu mungkin jadi dia bisa gerak gitu loh. Semangat keren ya. Terus bagaimana jangka waktunya itu kapan rencananya? Nah rencananya itu ya secepatnya Bu, jadi mungkin kan dalam 1 minggu ini kita buat rencana RPP-nya, kemudian buat medianya, jadi pertemuan udah langsung gitu diaplikasikan gitu Bu. Ya karena itu penting, prioritas kan murid biar bahagia sesuai dengan tujuan dari pendidikan itu sendiri. Keren. Terus ini apa ukuran keberhasilan dari rencana aksi Bu Agustin? Nah ukuran keberhasilannya murid yang tadi itu loh Bu, yang bermasalah itu ya dia sudah bahagia, kemudian dia tidak murung lagi, kemudian berminat di dalam pelajaran fisika gitu. Itu ukuran keberhasilannya, pokoknya anak itu semua muridnya. Terus ini bagaimana cara Bu Agustis mengantisipasi gangguan jika ada masalah atau kendala apa gitu, gimana cara mengantisipasinya itu seperti apa kira-kira? Antisipasinya jika ada gangguannya apa ya? Kira-kira Gangguannya itu paling kan pekerjaan misalnya gangguan itu kan ketika saya tidak bisa misalnya buat RPP-nya terlambat atau membuat medianya, ya nanti apa ya? Kalau misalnya saya tidak bisa membuat RPP, ya nanti insidental ya Bu ya. Pokoknya tetap aja saya semangat. Jadi kan tergantung kasusnya. Kadang ini kan belum ya Bu. Jadi kan kalau ada gangguan apalagi saya tetap fokus. Fokus saja Bu. Pokoknya fokus kepada murid gitu kan. Pokoknya membahagiakan murid gitu. Kayaknya fokus aja deh. Fokus pinter. Terus selanjutnya ini Bu, apa komitmen dari Bu Agustin terhadap rencana ini Bu, kira-kira apa? Komitmen untuk mewujudkan. Ya tadi Bu, kita menyesuaikan jadwal komitmennya. Jadi pokoknya tadi misalnya saya kan membuat jadwal nih, berarti minggu depan ini saya adakan permainan, ya berarti saya komitmen terhadap jadwal itu. Keren. Terus selanjutnya siapa dan apa yang dapat membantu Bu Agustin dalam menjaga komitmen ini, kira-kira siapa ya? Yang bisa menjaga komitmen biar saya komitmen ya murid juga ya, sebetulnya itu harus bisa. Jadi saya bisa mengajak murid, artinya gini, saya sudah nge-share ke siswa gitu kan, nanti besok itu ya ada permainan, berarti kan siswa juga mengingatkan, jadi saling bekerja sama. Kemudian selain itu juga saya bisa menggandeng kolaborasi dengan guru lain. Keren.
Terus bagaimana dengan tindak lanjut dari sesi coaching ini? Kira-kira apa Bu? Tindak lanjutnya? Kita kan sudah ngobrol-ngobrol Ya. nih, terus tindak lanjutnya ke depannya apa kira-kira? Kedepannya ya semoga dengan coaching ini kan berarti saya sudah menemukan solusi tuh Iya, Bu. Jadi kan benar-benar. karena sudah menemukan solusi, tinggal saya melaksanakan. Kemudian setelah melaksanakan kita nanti direfleksi apakah itu harus ditingkatkan kembali atau apanya yang kurang disempurnakan dalam rencana aksi tadi. Gitu. Oke. Saya melaksanakan pokoknya terakhirnya ini ini pokoknya harus melaksanakan itu gitu. Keren, semangat Bu, semangat. Sukses selalu Iya. pokoknya. Iya, tetap Semangat Bu, Iya, iya. iya. Terima kasih loh Bu Tanti. Iya. Saya sudah di coaching hari Iya. ini, jadi saya udah punya solusi Bu. Oke, perasaannya gimana Bu? Oh, perasaannya ya senang, lega gitu. Oh, ternyata ada ya solusinya gitu dari masalah ini. Saya sih mikirnya tadi apa ya solusinya gitu. Ternyata. Oke, makasih Bu Tanti. Iya, sama-sama. Ya. Baik Bu Tanti dan Bu Agustin, setelah saya mencermati hasil coaching barusan, saya ingin menanyakan beberapa hal kepada Bu Tanti. Menurut Ibu, apa yang menjadi indikator ketercapaian pengembangan yang diinginkan? Oke, siap. Yang pertama tadi saya mendengarkan dengan aktif, yang kedua yaitu mengajukan pertanyaan berbobot, yang ketiga yaitu kehadiran penuh saya mengikuti, mendengarkan apa yang disampaikan sama Bu Agustin, seperti itu. Baik, menurut pengamatan saya, mengajukan pertanyaan berbobot telah tercapai Bu, dan saya menyampaikan beberapa catatan di sini. Yang pertama adalah Ibu sudah menguasai kompetensi coaching yang ingin dikembangkan. Kemudian berikutnya adalah Ibu sudah menanyakan bagian kompetensi mana yang secara spesifik ingin diobservasi. Dan yang berikutnya adalah Ibu sudah menanyakan indikator ketercapaian kepada Bu Agustin dari tujuan yang ingin dicapai. Nah, menurut saya Bu, pengamatan Ibu yang sebaiknya dikembangkan yaitu kompetensi dalam hal pemberdayaan coaching. Jadi semoga kompetensi ini bisa lebih dikembangkan untuk kedepannya. Demikian hasil pengamatan saya terhadap coaching yang barusan dilakukan. Terima kasih. Oke, terima kasih.